Khanna jawab chai, jawab dao. Bangladesh sorkar ধিক্কার। বাংলাদেশ তত্ত্বাবধায়ক সরকার ইউনুস খান ধিক্কার। খান হায় হায়। বাংলাদেশ সরকার ইউনুস খান হায় হায়। দিকে দিকে হিন্দুদের উপর অত্যাচার করা হচ্ছে কেন? বাংলাদেশ সরকার জবাব চাই। তত্ত্বাবধায়ক সরকার বাংলাদেশের ইউনুস খান হায় হায়। বাংলাদেশের তত্ত্বাবধায়ক সরকার ইউনুস খান হায় হায়। Bangladesh ni Sanatan Dharma Guru Chinmoy Krishna Das no phiyogwi rwnani sanmungo swrangsalo Bangladesh Assistant High Commission Office no kitingwi khadumani phunuklaikha hasteni Sanatan Hindu Sena. Paithago Bangladesh Assistant High Commissioner ni thani yapharwi rwjakha kaisa memorandum. Bangladesh সরকার হায় হায়। দিকে দিকে হিন্দুদের উপর অত্যাচার করা হচ্ছে কেন? বাংলাদেশের ইউনুস সরকার খান জবাব চাই, জবাব দাও। হিন্দুদের উপর Bangladesh hakotorni hapang swlaijakmani yagulo salbrumno Hindu bosongni lukurokni sakao khlaijagwi tongo chopropmung. Aboni bagwi laithangnai 25 October salmario Chittagong Laldigi thwngnoklao luajijak lukuthum pandao kaisa sanmungno twiwi Sonatoni Jagoron Monchni bwkhaktwi kok narwkmani Sonaton Dharma Guru Chinmoy Krishna Das. Aboni yagulo 30 October khorok 19ni mungwi Chittagongni Kotwali thanao khlaijakmani FIR, FIR o sawi naharjaknani sanmungo Dhakao long march khlainani saklaimung rwmani Sonaton Jagoron Monch. Phiyaba paithago police ni kasumungo long march khlai manliya Sonaton Jagoron Monch. Aboni yagulo laithangnai 25 November salmario Dhakani Shahjalal Airport amchaio Sonaton Dharma Guru Chinmoy Krishna Das no arrest khlaikha Bangladesh Intelligence Police. Aboni yagulo bono siniya nukya jaga thaio twlangwi tonikha Bangladesh Police. Paithago Chittagongni Metropolitan Magistrate Court bono tisakha Bangladesh Police. Sonaton Dharma Guru Chinmoy Krishna Das no dorbar nogo tubujakmani koktwma mankheno court bwskango lakh lakh kuthumkha Sonaton Dharmoni lukurok. Aboni yagulo police bai dadak sidak wnglaikha choproplaimung, lathi charge tei tyre gas kogwi Sonaton Dharmoni lukurokni sakao chopropkha Bangladesh Police. Bangladesh hani o patimungno sejawi Sonaton Dharma Guru Chinmoy Krishna Das no phiyogwi rwnani sanmungo swrangsalo Bangladesh Assistant High Commission Office no kitingwi khadumani phunuklaikha hasteni Sonaton Hindu Sena. Aboni slai swkang a salo Rajakhor Agulini laharo khadumani rally khlaikha Sonaton Hindu Senani adongrok. Paithago Bangladesh Assistant High Commissioner ni thani yapharwi rwjakha kaisa memorandum. খুবই ন্যাক্কারজনক দুঃখের কথা জানাচ্ছি আপনাদের কাছে। বাংলাদেশে যে পরিস্থিতি, এটার জন্য দায়ী বাংলাদেশের বর্তমান সরকার। আমি খুবই নিন্দা জানাই এরকম ঘটনার উপরে, যারা এই রকম ইসকনের উপর এবং বাংলাদেশের সনাতনীদের উপর বারবার হামলা হচ্ছে, বারবার উৎপীড়িত হচ্ছে বাংলাদেশের হিন্দুরা। এটা কখনো মেনে নেওয়া যায় না। আজকে দেখুন, সারা পৃথিবী জুড়ে ইসকনের কেমন প্রচার, আপনারা সবাই নিজে ভালো করে জানেন। আজকে দেখুন, সবার হাতে তো স্মার্টফোন আছে, যে দিন আনে দিন খায়, হ্যাঁ, তার হাতেও স্মার্টফোন আছে, সবাই জানে ইসকনের ব্যাপারে। বাংলাদেশে আপনার কিছুদিন আগে বন্যা হলো এবং বন্যায় আপনার প্রত্যেকে, কোনো ভেদাভেদ নেই, প্রত্যেকেই খাবার বিলিয়ে দিচ্ছে ইসকন। আর আজকে ইসকনের উপরে কত বড় ঝড় উঠছে। তো কখনো মেনে নেওয়া যাবে না, মেনে নেব না আমরা। সারা পৃথিবী জুড়ে আমরা সনাতনীরা একত্রিত হব এবং আমরা সবাই মিলে তার প্রতিবাদ করব। হরে কৃষ্ণ। আর একটা কথা হচ্ছে, আট দফা যে দাবিটা, ওটা মানতেই হবে। কেন মানবে না ওরা? কি আছে এটার মধ্যে এমন যে মানবে না ওরা? মানতে হবে, না মানলে হবে না। আপনার যোগী আদিত্যনাথ বলেছিলেন, "बांटोगे तो काटोगे।" सबका साथ, सबका विकास, ঠিক আছে, কিন্তু আমরা যদি আলাদা আলাদা থাকি, তাহলে কোনোদিন আমরা বাঁচতে পারবো না। সবাই একত্রিত থাকতে হবে। হরে কৃষ্ণ। A salni Sonaton Hindu Senani khadumani rally o manjakha sai sai Sonaton Hindu lukurok. Jotoni khugono kasawi phaikha mungsa jwngjal kwrwi khe Sonaton Dharma Guru Chinmoy Krishna Das no phiyogwi rinani sanmung. ধিক্কার, মাওবাদীদের ধিক্কার। বাংলাদেশে অন্ধভুক্ত হিন্দুদের উপর অত্যাচার করা হচ্ছে কেন? বাংলাদেশ সরকার, হিন্দুদের উপর অত্যাচার হচ্ছে কেন? বাংলাদেশ সরকার জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব তোমার কি? Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল।